Memang, Ngku, sabalum waktu nan tibo bak Angku, manyambah kapado Allah, salawat kapado Nabi, panjang tibo bak Angku. Nan jadi buah pernah tibo bak Angku, tinggo di panjang tarik, sikit, sikit tibo bak Angku. Kasingkek nan di ambo bak Angku, ini magah jari ni kapatang. Ujua ndak dapek kito raiah, malah ndak dapek kito tulak, panjang palapah singkek di lido, panjang langkah singkek di pintu, bapulanglah urang tuo kito ka rahmatullah. Mangko badirilah anak jo bapak, ka tabiah paja pisan, sabatua piak arek nan ka malang, mantan ka tanah lambang, ka lupuik nan baiyo, ka tapek bini. Di ari nan kapatang, kok balahia nak sampai ka pulau, bajalan sampai ka bateh. Apun batuanyo lai, manuruik adaik, mati anak kapalang bapak, mati bapak kapalang anak. Mangko dulu bapak baru anak, mangko anak mambuang sapanjang adat. Caliak jauah balayangan, caliak ampiang dapek dibudian, di dulang nan batatiang, di kain nan balipek, di pitih nan bailang, di kapan nan ka tangah, nak batarimo jo muluik nan manih, di ati nan suci, di silang nan bapangka, kajuah pokok. Sakian bana tibo batiboan, antah sampai bak Angku. Sapanjang. Alah. Sabalum parundiang ambo kiniak iko di, inyo duduak di pusako, ambo duduak di mako, lah jamaah ambo mintak nyo. Samo-samo. Manyambah kapado Allah, basalawat ka Nabi, buah parundiang inyo jangan kambalian. Parundiang inyo panjang bakarek, singkek baambiak, bakarek singkek. Anu katiko magak di ari nan sari nangko. Malang nan tarakhir mujua nan kato tu, Pak. Iyo, Pak. Panjang palapah singkek tadi tu, panjang langkah singkek tadi tu. Mangko bapulanglah urang tuo kito ka rahmatullah. Iyo. Mangko barintulah anak jo bapak, karik jo kabiah, ipar jo bisan, sarato urang korong kampuang, barek karang marago. Iyo, Pak. Mantap. Balayia manantang pulau, bajalanlah manantang bateh, baa nan sapanjang adat. Di dulang nan batatiang, di pitih nan bailang, nan tarata ka hadapan silang bapun. Baa di sado itu. Mati bapak bakalang anak, mati anak bakalang bapak. Ruponyo badaulah bapak daripado anak. Anak lah mambaokan nan sapanjang adaik, dicaliak jauah nan balayang, dicaliak dakek nan batukian, di dulang nan batatiang, di pitih nan babilang, di kapan nan salampih, kok nak mintak ditarimo suko jo muluik nan manih, jo ati nan suci, kan baitu lalunyo, nyo. Sabananyo, Ngku. Baboleh jo. Sapanjang parundiang. Sapanjang parundiang inyo nan ka tangah, iyolah di adat nan pakai cupak nan barisi. Siriah lega carano, kato balega bunyi, nan rajo kato mufakat, nan bana kato baik. Ambo bawo lo parundiang inyo tu jo mufakat, nan pilihan tuo ari lah dalam adat nan pusako. Sampai, Ngku. Sampai. Sapanjang parundiang ambo tantang Angku, banyak Angku, sajo ndak tuka jalan, sajo ndak tuka sabik, lah di adat nan pakai lah cupak nan barisi. Tapi sungguah itu, di bago duduak basamo, kato surang bilai, kato surang payon, dek karano silang nan pangka kajuah pokok, dari duo tigo, babawo kato ambo jumpa, kato mananti ambo mantu, Ngku. Iyo, bana, yo. Mulo nurunnya tibo bagi Angku, banyak masalah ringan, jauah masalah nanti ambo lah kato jumpa Angku, saba mananti Angku. Apo ambo ko jumpa inyo nanti lah ka saba. Sakiro-kiro. Kama ado maju. Anu katigo. Damam ado maju hari dia. Ha? Damam ni. Indak. Indak. Dalam yang wah. Indak. Iyo, nah. Nyak panjang. Baik. Parundiang kambali. Tangah. Sabanta ko parundiang inyo lah ambo mau pakai. Kabake nyo mamak sarato dunsanak tadi kalau tu. Iyolah. Ruponyo lah dapek pulo barang pai bawa suku, ado urang mantang ka ambo, ambo mantang ka inyo. Anak tantang di dulang nan batatiang, di kain nan balipek, di pitih nan babilang, ka hadapan silang pangka kaduo. Kok lah batarimo suko jo muluik nan manih, jo ati nan suci, sakian parundiang tantang inyo. Sampai tu. Sampai. Dari sabanta ko, buah parundiang ambo tantang bagi Angku, di Angku, ambo kato nyo pakat, cari panah jo baiyo, cari panah sapi, ambo sini ka bagi silang nan pangka kajuah pokok. Urang itu lah buliah ka panggulan, lah buliah ka karibo, buliah ka pakat, samua pakat, silang pangka mantang bagi Angku. Angku mantang. Mantang di Angku, ka ambo kini ko tantang caliak jauah balayangan, caliak Angku nan tukian. Di dulang nan batatiang, di pitih nan babilang, di kapan nan ka tangah, batarimo jo muluik nan manih, ati nan suci, mantul dulu Angku. Di mananyo? Indak Angku, di kandak buliah, tak balaku, sanang ati, lo, nan suko lalu Angku. Bana parundiang itu, nyo? Kita bari parantian. Nah, pitih, pangguno tak, ndak amuah salai doh. Kalau pitih, pitih tu minimal tigo alai. Bara minimalnyo? Minimalnyo tigo alai. Paling ketek susunannyo bara? Susunannyo kok di awak tergantung lah. Kalau pangguno lai pitih 20, 10, 5.000. Pangguno kapan-kapan cucu. Kalau nyo mati ko selevelnyo mamak tu. Ha, nyo mamak ndak masalah. Ndak ado nominal. Ndak ado, ndak ado istilahnyo. Ini pokok tigo nyo, ya. Pokok no 5.000, ndak bisa, 10.000, 20.000. 20.000. Bagi kata 50, ndak baa ajo doh. Ayo, terserah, ndak baa ajo nyo, ya. Ndak baa ajo doh. Iyo. Tu tagantuang adat, no kacik adat, urang adat. Iyo. Kalau lai urang manggawan, sikit ka tangah tu, mungkin ndak ngarti urang tu sana. Tapi nah, anu kan ndak baambiak sadono doh. Harus tingga tali no. Iko cucu ko tu, ba. Kalau nan memang cucu, jan nan gadang ambiak. Nah, tu kalau anak, bono ambiak nan gadang, ambiak tali no nan kacik. Nah, tu. Kalau lai urang nan maambiak sadono. Ambiak sadono ka palalu tu, urang pasti bunuah tanak ka palalu tu. Ndak ado, kalau diambiak sadono, berarti urang tu ndak ngarati, tapi ndak baa, jadi babiak lah. Tu aja, tu ambiak sadono pulo ndak ngarati, ya. Ndak paralu dia kecil urang. Diam. Dia ndak ngarati no. Jadi mukasuik no kalau ambiak sadono putuih bakarik tibo no, ya. Itu bah. Kalau batingga ciek, ya, lai jo, ya. Lai, lai tali no, tali jan putuih, cician jan balapuak. Iyo. Tu. Baliak lah tampek no. Jo, jo, jo. No, kalau ambiak pitih tu. Nyo ko sapatah lai gundiang guru nyo. Batangah guru. Nyo. Hei. Sabanta ko parundiangan kito balayia nyo lah sampai ka pulau, bajalan sampai ka bateh. Ayolah. Digantang di adat nan ka tangah. Iyolah batarimo suku muluik nan manih nan diusi. Dek adaiknyo ka pai ka tampek, pulang ka tampek, namo tampeknyo bakumbalian nyo. Sampai angku. Sampai. Sabanta ko parundiangan kito balayia pulau, jalan bateh, kandak lah samo mari, tak samo lakuan. Jadi, barulah nan tu sayo kira adaik ko pai namo tampek, namo tampek. Tampeknyo lah balik, nan laweh lah berun, pangaratian sampai nyo baliau pakai ambo kan dulu angku. Bilang panjang angku, apo tarimo angku yang ni, sini suci. Parundiangan nyo. Yo, yo, parundiangan. Ano pangarik ano. Ano kan panjang pakai baino. Ano panjang pakai laweh berun. Kalau berun untuk urang mano, apa, kain, dari kain ni. Baca BI. Jadi, nan pangaratan no, yo, tambah no, bakumbalian satu. Pangaratan no, yo. Pangaratan no, yo, tampek. Panguduangannyo. No, nyo.